Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toi yiántu asé aziya beinnar thaim óite dóriyoré fottí gurufór mazé, social mediar mazé uggúa añárar cóhidi báiya, cóhidi de asé uggúa juwanor de asé ekkán fotó loiyóre de asé fottí gurufór mazé añárar Rohingya ókkole share gorédde dahá zar. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Bái óiye de asé fura Rohingya koumolla, ar de asé Arkanor zobinolla, ar de asé din Islam Arkanottú miti giyé de, din Islamore de asé abar wafes louthai Arkanor zobinor mazé aníbolla nizor janore kurbani di félaiyé de, fura Arkanor de, Arkanor decítta koumolla buli. Endilla uggúa bahádur Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa bahádur sáñti ibár fotó. Toi íba de asé onora ziyán fotó duñror, bái uwá gella háilla Arkanor beinnar thaimor mazé duniyaire de asé albeda diyóre, cóhidor tiket loiyóre duniyaittú giyé goi, gella háilla 13 tarík, Bormar thaim, beinnar thaimor mazé. Te añárar cóhidi bái uwar nam óiye de Háfez Enayetullah, bafor nam Moloi Ali. Busidongor Attabaing Badega Uzur, ziyán niki añárar cóhidi bái íbar de asé fara óiye de Kerenza. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Aziya de asé bái íbar, añárar cóhidi bái íbar de asé Háfez Enayetullah sáfor family ókkol, egana guccí ahale aiyal ókkole de asé fohór gorí Rohingya koumor muúntu duáñre bisiyóre hotá hoi faribó. Ó Rohingya zati ókkol, tuáñra fura Rohingya zatilla, fura Arkanolla buli aziya de asé añárar family bútottu zibá Háfez Enayetullah asé, sáf asé, ibáye de asé kurbani di duniyaittú albeda loiyóre, jonnotor tigot, cóhidor tigot loiyóre de asé duniyaittú giyé goi, en hoiyóre fohóror sáte hoi faribó. Kiyá? Ítarar hándanottú, Háfez Enayetullah sáfor hándanottú aziya fottí zone fohór gorí faribó. Allah ítarar family re, ahale aiyalore de asé sobor ata formuk. Onora fottí zone dua goríba. Beci afsusor hotá mor báiyain. Arkanor juwan ókkol hár zagar mazé, Bangladecor mazé, hár zagar mazé rasta bái háñçile fonno fán. Endilla juwan ókkol Rohingya koumottú. Kintu Arkanor zobinor mazé zoinna honikka toiyar nái. Beggúne entezar gorédde, hóde Arkanor hók loibó, ARSA-ye loibó, hoóttole hone hobo, ítarar hóbor hóbori ki soler, ítara hóde Mog bagi mari tari farenné, añára hóde Arkanot zai faijjum né. Hoódde hone, ó morotfuainnúne. Ze morotfuainnún niki endilla morotfuain boni giyé goi. Mesal, example, onoráre ekkán buzái di, Rohingya mesal eriya. Uggúa bóle morotfua, morotfua uwá de asé hár thaimor mazé maiyafuaindór fúañti táke. Maiyafuaindór fúañti táite táite íte endilla morotfua boni giyé goi de, íte morotfuaindór fúañti áñçile ítarattú bála uddúa no lage, íte mane 24 gónta maiyafuaindór fúañti táke de. Gofa há, gofa cofa, fúañijjagiri gorá, hána fina há, mani uçók boiçók gorá, beggín maiyafuaindór fúañti 24 gónta táke. Ítar háñza, ítar de asé solafira beggín maiyafuaindólla boni giyé goi, kiyá táite táite uwá. Te eddin de asé maiyafuaindór sangor fúañti íte de asé boiyóre gofa cofa gorér morotfua íba. Acanokor mazé de asé uggúa háf goillé, dhoóñr halantar háf, añárar decór mazé gole de, Kuran Uttolor mazé éilla ariya. Te háffa zottó goillé mottor, ítara sangor mazé beggúne guzoredde, hóde uggúa morotfuaintuwó, uggúa beçaintuwó, morotfuaintuwó, hóde háffa maribólla. E sular mazé hóde utiyó dhak maredde zibá maiyafuaindór fúañti hár thaimor mazé táke de híjara boni giyé de asé, ítiyo dhak maredde hóde beçaintuwó, morotfuaintuwó, háffa maribólla. Éçe uggúa maiyafuaye asé mazé kiyal goijjé. Hoóde uçá tui morotfua no né? Tottú morotfua de yían foóra giyé né ki? Endilla gairot sára hotá ken hoór? Híjara ókkole hoóde endilla hotá ken hoór? Tui morotfua baade morotfuain tuaide hoór. Yá yó mor Arkanor juan ókkol. Onorá morotfuain ne maiyafuain yían onoráre onorá cúndor gorí báfa sinta gorí óre soó sai. Arkanor zobinor mazé, ze zobinor niki Monno Busidong Rasidongor mazé hás gorí, oinno elakat no. Elaka ínor mazé yar age Mog ókkole de asé engorí niyác dhoóñr gorí félai no fare de hodin endilla zaga. Kessú kessú zagar mazé, elakar mazé Mog hodin hañí uddá di no fare, théng uddá di no fare. Age añára ocánti accíl de thaimor mazé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor bolbala engorí bari kiyólla zai faijje. Ruáingar fuain zedún juan asé beggún Bangladecór mazé nuaçe fán óu zaiyóre dái faijje. Arkanor mazé ze zagat Mog nuaccíl asé, e zagar mazé aziya Mog bagi ókkol nuaçe fán goríyore ítarar mastor, ítarar thuor, ítarar de asé kabel kabel elómdar ókkol beggún Mog bagir mazé guli hátiyar dóri Arkanor mazé aiyóre Ruáinga koumor juan mari farer. Ruáinga koumor femili ókkol gaib gorí feler. Ruáinga koumor femili asé de, baki asé de, ínore kemp golaiyóre de asé, niyelto sólto no der. Honó mikkát hái maitto no der. Hattá ke murum asé de, murumor uddá de asé, nizor de asé, farattú tuliyóre kemp bañdiyóre golaiyé. Ruáingare modot goré de étolla buli. Aziya añárar Ruáingar juan ókkolottu morotfuaindor mordanigi fúrai giyé né ki? Arkanor zobinor mazé zan de dúne zan diyat tágiyé goi, ar hodún kemor mazé nuaçe fán lak lak kuthi kuthi Ruáingar morotfuain ókkol. Maiyafuain loi, zua kéla loi, tas kéla loi. UNHCR or mazé de asé maiyafuaindóre lagai didi sóori gorá, UN or de asé zimmadaror fúañti buá gorá didi, ítarar kermosari gorá beçire, baade zerfuaindóre, morotfuaindóre beggúne UN or sóori gorá, endilla modarasat zun elóm, dini elóm foijjé de asé, ítara modarasa loi thanathani gorá. Ar zun niki honókkanor mazé hamot nái de asé, un beggún rasta rasta boi boi guçun kéla, tas kéla, sokka kéla, baade zeto dóilla bura ara jinis ókkol asé, ín loiyóre de asé bizir mazé fori giyé goi. Arkanor zobinor mazé zai zaiyóre Ruáingar juan ókkole zan dedde, halla dedde. Tuáñrattú gairote fúra no uçé né? Aziya ze añárar Háfez Enayetullah sáb zibá niki Arkanor zobinor mazé fura koumolla zan diyé, cóhid óiye. Elaka yíanot fañsgúa añór de asé morotfuain ki fúraiyé né ki? Hoilé mottor hoóde aññí hon hándanor fua sinós né? Añár baf ki accíl hoi faron né? Añára hoilla maincór fuain hoi faron né? Tuáñr dóilla begairot hándanor mazé ar nái edduári. Tuáñrar maa baf, tuáñrar soiddó guccí beggún gairot ola accíl. Hás gorí gúfi óite uor mikká hándan ínoré hoóiddiya. Tuáñrar baf dada soiddó guccí beggún hándan gairot ola hándan accíl. Éttor mazé tuáñrar baf dadar nam hoilé duniyar agagura sintó. Duniyar agagura ítarar hotáre manitó yó, ítarare dhoraitó yó, kiyólla endilla gairot ola hándan accíl de. Gúfi óite uor mikkár juan ókkolore hoóidde, akseriyot Busidongor atthá bain gúfi óite uor mikká. Gór hain beggún morotfuain. Cótkara 95 zon morotfuain. Añár tojuruba mutabek hoóidde onoráre. Te aziya edún gunda asé morotfuain ói baade, tuáñra ki asóli morotfuain náki híjara ókkol, híjara sang ókkol? Tuáñrar hándanor ekká no zaiyó, tuáñrar hándan soiddó guccí beggún gom accíl, aññí zani. Ziín tuáñrar hándanot, tuáñrar hándanottu foida óiye de morotfuain ókkol yá kemor mazé zúrot de asó. Arkanor hóbor dóri boóri yó, Arkan azad óibolla. Hóde eçe honó sóiyi nái. Eçe hóde de asé honó zimmadari nái, hána fina thík nái, iín thík nái. Iín tuáñrar de asé giya gorí dibo niki, hándane gorí dil niki, eçe iín thík óito. Iín tuáñrar hók tuáñrattú lagedde, tuáñrar zobin tuáñrattú lagedde, étolla bóli. Tuáñra zodi tuáñrar hókolla zaiyóre Arkanor zobinot tíyaiyóre tuáñrar gín beggín tuáñra thík no goillé, añára onorar maa baf duniyaittú giyé de ítara zata aiyóre tuáñrare thík gorí dito né? Mog bagi aziya de asé lamba lamba hátiyar dóri añárar koumore engorí zulum gorí faredde Arkanor zobinor mazé. Fura Arkanor mazé. Gairot añárar gín hoçé giyé goi? Bangladecór zobinot niki gairot daháidde? Ezzonore ezzone mara, ezzonore ezzone fáthafáthi gora, ebbáiyore ebbáiye kúnakúni gora, dhahañti gora, suila gora, bodmaci gora, beggín iín añára no zanidde. Arkanor zobinor mazé ziín baki asé, iínoré hondilla zulum gorer, gairot eppúra no uçé. Gairot ola morotfuain óile Mog bagi. Aduya fúna Mog bagi, ahatta Mog bagiye zodi añárar maa boinaindóre zodi burai gorí faredde óite gile, añárar maa boinaindór sínar uore uçí faredde óite gile, añárar maa boinaindóre hána no di faredde óite gile, añárar maa boinaindóre góttu niyala bilor moidanor mazé zodi buá gorí faredde óite gile, añárar dóilla begarot morotfuain duniyair mazé tákiyore kiyólla? Aziya hás gorí Busidongor Hatta Bain Gufi óite uormikká zun manúic asé, únore kemp golai aijjé de aziya hoto dinor. Tuáñrar egana guccí noó iín. Ítarare zulum gorédde hondilla gorí. Ítarare loitto soitto denne, faní háito denne, alsat goitto denne, hána fina háito denne, honomikkat hotá hoito denne. Mobail faile guli maribo hoiye oçal diye ze, toi ematta tuáñra endilla begarot morotfuain ken moinno hás gorí Busidong óite Gufi óite uormikká morotfuain. Tuáñra ki híjara naki morotfuain? Bafi so. Hozon giyó Arkanor mazé, fura Arkanor mazé jan dibálla? Gufi óite uormikká fañs guáñgore hoidde tuáñrare. Hozon zai faijjó Arkanor mazé jan dibálla, haró fua giyó? Gairot ola maincór hándan hoódde, añár baf dada 14 guccí eilla accíl, añárar hándan endilla, añára fólanare fuain, añára dosonare fuain, tuáñrar dóilla begairot ar nái. Tuáñrar hándan gom accíl de. Tuáñrar dóilla begairotor lou sára híjara morotfuain duniyair mazé ar honó Ruáingga koumor mazé ar honó farat, honó elakát uddúa nái. Hás gorí Gufi óite uormikká zedún morotfuain asó, tuáñrar dóilla gairot sára morotfuain ar duniyair mazé uddúa nái. Ruáingga zator mazé nái de nái, kintu fura duniyair mazé uddúa nái. Hozon zai faijjó Arkanor mazé jan dibálla? Zibá aziya cóhid óiye, ítattu maa nái, baf nái, ítattu fuain cáin nái, ítattu ekena guccí nái. Fura tuáñra koumolla bóli, zibá Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íte de asé 9 mac ne 10 mac ziyól háitte, ziyól háçi baade hozzo bizzo gorí ziyólottú súri nizor thiañ loi, súri baade beçi, fuain, cáin, keén cúndor cúndor, iínor muk no sai, aziya Arkanor zobinor mazé abar giyé goi. Kiyólla giyé de, tuáñrar gulam niki naki tuáñrar gour? Arkanor mazé Ruáingga koumore, fura Ruáingga koumore rasta rasta gorí félaiye de, e Mog zat híba iye íbare maribálla giyé de, fura Arkanore azad goríbálla giyé de. E azad goittó zaiyóre aziya de asé fura koumolla de asé jan di félaiye de, cóhid ói giyé de. Háli óite mor báiyain, Háfez Enayetullah sábor hóbor fúniyóre, íbar bahaduri, íbar de asé mehénnot, 2016 óite e foijjonto duniya yián baade zodi arekkán aile uddúa furai no faribá, tuáñra íbar histori fúnile, endilla uggwá bahádur sáñti, endilla mehénnoti sáñti, íbare kiyé faiyé de? Ó Gufi óite uormikká fañs guáñ asó de namorot ókkol, tuáñrattú hozon, tuáñrar fuain, tuáñrar 14 guccittú hozon di faijjó? Arkanor hók tuwodde. Nosol, añárar zat, añárar hándan eilla eilla hoiyóre fohór goródde, kemor mazé foriyar háñce háñce zur ódde, begarot ókkol. Háilla bínnar fuain, gaa guttore dhoóñr óiyo, kemor mazé hoto dhilla gorór. Arkanor mazé hozon zai faijjós, folanar hándan bóli hoiyóre, dosonar hándan bóli hoiyóre, añár baforé zeilla sinto, añár maaré zeilla sinto, añár 14 gucciore zeilla sinto. Tuáñrare hone sinibo? Háilla bínna morile tuáñralla inna lillah fore honikka táibo né? Arkanor hók tuwodde begarot ókkol, tuáñrar fara fañs guáñgottu hozon zai faijjó, Arkanor hók tuwodde? Aziya añárar báiyain cóhid ódde, ítarar zagar mazé hozon zai tíai faijjó? Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti duáñ bazai duáñ tíaiyóre ze Mog bagi maijjé únore maribálla hozon tíai faijjó? Zibá niki aziya gella háilla Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íba yiántu 10-15 din age maijjé fañs só zon. Endilla gella háilla cóhid óibar age fañs zon maijjé ezzone. Te ar hozon maribó? Tuáñralla kurbani ar keéngorí dito hoódde? Mor zati ókkol, beci afsusor hotá. Toi dusára nombor kilip, mor báiyain, tamam Rohingya zati ókkol, báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onora lekí rakíba. Ziín Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army nizor fura zatolla ódde Arkanolla jan di féler, cóhid ói zargói, ítarar nam lekí rakíba. Ítarar femilire honódin tuáñra zetodin duniyair mazé háyate asó, honódin no foraibá mor báiyain. Ar zedún elakai farar guruf ókkol asé, zedún elakai farar guruf ókkol onora asó, ze farattú bái uwa cóhid ó, ze elakattú cóhid ó, e farar báiyain, hás gorí onora gorót di eno zani, baujudi abbar hoiddé loutaiyóre, ze bái uwa cóhid ó, bái íbar dase, femilire, íbar górwalire, íbar fuain cáindore, Zetodin onorá háyat asó, etodin onoráye sai zaiba farilla hísafe. Ar dusára nombor or mazé Arkanor zobinottúno ítararé zetodin duniyair mazé háyat asé íbar femili, etodin sai zade yián mottú zana asé. Endilla yiáno zana asé de ki, ze bái uwá cóhid óibo, íbaré farilla ziín zimmadar komiti ókkol asé, ítarar torfóttuno femili íbaré zetodin kiya, mane duniyair mazé háyate farilla un táke, etodin fán de asé modot gorí zaibolla ítara wada hát goríyore gorédde yiáno mottú zana asé. Yián no tháijjo, Arkanor zobinot gile añár horos hone uzibo, Arkanor zobinor mazé gile añí cóhid óile añár femiliré hone saibo? Ó mor Ruáingar juwan ókkol, yián monot rakíba. Mui zani de hotá, ítarallá, zuún cóhid ói zargói de cóhidor femilillá, farilla tíya, farillar murubbi ókkol, kabel kabel ziín sócca imandar bonda ókkol asé, ítara de asé. Ítara zetodin háyat asé, etodin de asé ítarar femiliré, cóhidor femiliré fali zaibo hoiyóre de asé ítara Allar loi wada hát goijjé de mottú yiáno zana asé. Etolla yián onorá honodin no tháriba. Ziín cóhid ói zargói ítarar horos biros ziín asé, iíno de asé farillar torfóttu di za. Endilla aró zimmadaror torfóttu di za, endilla Arkanottúno di za. Arkanottú to zetodin háyate femili íba asé, etodin fán de asé di zaibo. Zetodin de asé Arkan mazé kayem dayem añárar Arsar báiyain asé, ítara to di zar de zar. Kintu farilla báiyain de di zar de yián geranti diya. Endilla añár deká mutafek, ze zagar mazé cóhid óiye, zaga yíanor yar age uggúa ódode bái giyé goi. Alhamdulillah, íbar yó de asé, farar komitir torfóttu ódode, mace mace ódode hádiya di zar, sai zar. Endilla fura Ruáinga zati yó, zuún cóhidor de femili asé, ítararé onorá honodin no faraiba. Ítararé zeçé lok fo eçé izzot goríba, ehtaram goríba, ze zeddúr fare eddúr modot goríba, mor Ruáinga zati ókkol. Kiyólla ze elekar óuk, ze farar óuk, fura koumolla cóhid ói giyé goi de, fura koumolla jan di felaiyé de. Etolla bóli onorá zedún Ruáinga zati asó onorá honodin no faraiba cóhidor femiliré, cóhidor nam yíanoré, cóhidor egena guccíre onorá honodin no faraiba, izzot goríba, kodor goríba. Kiyólla ítara añárattú baré házar gunná kabel. Házar házar hoóidde no faijjum, edún gunná kabel. Fura zatilla de fura Arkanolla cóhid ói giyé goi de yián monot rakíba. Ó mor Ruáingar juwan ókkol, bare bare boi roiyó de, thaim fas goródde, UN or mazé sóori gorí, bezer fuain óite, morot fuain óite, maiya fuain óite, beçi óite sóori gorí gorí, nize yó sóori gorí gorí zindigiré borbad di felódde. Modarasa, modarasa hoi sañda gorí gorí hái hái ore de asé, feçoré muúmikká gorí gorí dhulódde. Modarasa ín halla, Moga iskulor mazé fonná foródde, Bangladecor mazé aiyóre foriyar háñcor mazé dini elóm, duniyabi elóm foródde, ín estemal hoçé goríbo de tuáñrar fuain cán íne? Tuáñrattú sual gorídde, mastor ór de moloré, fuain ziínoré banor, ín estemal hoçé goríbo de? Age nizor zobin toiyar goró na, Ruáingar zuban toiyar gorór, endilla Ruáingar elóm toiyar gorór, Ruáingar de asé moloi toiyar gorór, mastor toiyar gorór, ín hoçé estemal óibo de? Age tuáñrar uore foroz óiye de yían ade goró na, Arkan azad goró na, baade argín goijjó na. Tuáñrare to eén no hoóir, din no foró, duniyabi no foró, iín no hoóitto. Iín loiyóre ekkuare de asé, furan nosol ke nosol ekkuare giya gorí felódde, aijja 8 9 bosór man hozon di faijjó untú. Iskulottú ya madrasattú hozon di faijjó? Moulana sáb, foriyar háñcor mazé aiyóre nizor femilire uddá cúndor gorí izzotor sáte zindigi gorái no farór. Ekkán tuwailetor mazé 20 zon lain dórer. Tuáñr beçi tuáñr zefar fun no dehédde hozon asé? Yata Arkanot táite dekkíl né? Tuáñr femilire honódin dekkíl né? Tuáñr gór dekkíl né? Yá to tuáñr izzot to rastar mazé nilam ói zargói. Éçe de asé tuñí tobolik loi, madarasa loi, iskul loi, ére zodi fori tákot dóiti gile, tuáñr ziyán niki nai háça tuáñr zobin asé, imaner eddók ziyán niki nizor woton asé, nai háça dec, yíanoré zodi, yíanor mazé zodi Moge hókumot gorót dóiti gile, din Islam mithá félai dóiti gile, tuáñr tobolikor de madarasa iskul loi ére hono hamot aibó né? Hono ekkán wojutor mazé faida gorí faribá né? Foila sáñtor mazé tuáñr femilire tuñí izzot di no faror. Tuáñr dhoilla begairot morot tuáñr táibo né? Tuáñr Arkannánoré, tuáñr zominnánoré, tuáñr nai háça, tuáñr maa Arkanoré tuñí de asé Mogor hátor mazé nilam gorí di, foriyar háñcor mazé rifuzi boniyóre, bíkari, rastar bíkari boniyóre, UN ottú magi magi hoódde, tuáñr dhoilla begairot morot tuáñr táibo né? Tuáñr laif yían né? Ziín mastor ókkol asé, Ingilícor mazé hoóde, Arabir mazé hoóde, iín ki nam hoóde, siyasi, polosi, polotik hoóde, iín na, iín en, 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 hoto dhoilla hotá ókkol hoór begairotor fuain. Zeto dhoilla duniyair mazé polotik hoó, siyasot hoó, teknoloji hoó, sains zar hoó, beggín Kuranottú, Kuranor torjomare, Kuranor dase translation gorí, untú niyalaiyé de elóm. Age Inglicot ziín niki gal marodde asós, íinor mazé elóm íin no accíl. Beggín Kuranottú loi loiyóre niyalaiyé de. Baf 1, baf 2, baf 3, baf 4, hoddúr zai faros? Kuranor mazé to 14 asé luga. Word 14 asé uggúa wordor mazé. Sai Inglicor mazé niyalai de sai. Duniyair mazé sains zar foila sáñtor mazé honnúa bonnil, zanos né? Koumoré gumra gorí félar, koumor youth ókkol, juan juan mastor ókkol, moloi ókkol, ei dinoré gumra gorí óre dase Yurop, Amerika loi zaibálla kucíc gorór. Baade lal samara ziín niki Allar ducmon, musolmanor ducmon zuún asé, únottú hók tuwor, Ruáingga koumor hók. Honodin fabi né? Allaye hoiyé de ki, añáttu kús, añáttu mang, añár rasta dór, aññí torika dahái di de mutafek gor. Tor hók tui fabi, tor zomin tui fabi de. Ziín Allar ducmon, nobir ducmon, musolmanor ducmon, Islamor ducmon asé, iínottú hók tuwaile Ruáingga koumor hók fabi né? Begairot ókkol, elómdar kuwalai, Ruáingga koumor activist kuwalai kuwalaire hók tuwodde. Allaye ze mutafek hoiyé, e mutafek 2016 ot dóijje de úne Arkanor zominot táiye faijje, powerful olaye boni faijje. Sogó deikké de no né, ítara cúruttu hoil de no né, añára Allaré dóri táikki, Allaye añáráre kamiyab goríbo, mozbut goríbo, goijjé né? Tuáñrattú ettór mazé no accíl iman. Tuáñra hoila din honódin no faribó, lari lodde dol ói, Bormar hókumot Mog bagi inle power ola honódin no faribó. Iyaka tuáñra hoór ói faribó de yián. Deikkón né imani kuwot, ARSAr imani kuwot deikkón né? Allaye gorí de endilla. Toi juan ókkol hás gorí, tuáñrar beca beci zorurot óiye Arkanor mazé. Uite loi dibo, ite loi dibo, ARSAye loi dibo, ARSAr mazé eçe ki giya wa, tuáñra goót dila niki? Thiañ uggúa modot goijjíla niki? Tuáñr egana uggúa, tuáñr fua uggúa, tuáñr soiddó guccí uggúa dila niki? Hók loi dibálla entezar goródde, asman foribó théng tuli tákodde. Hár mor bái ain dua goijjó, hotá beci hoó félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diba deri.